Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Ɛn täämɛ mi ruac kɔnɛ tëëkɛ riɛk mi tuɔɔk ca lat ɣöö ko̱r cɛ rom ɛn täämɛ kam Nuäär White Army kɛnɛ dec ni Ja̱a̱ŋni kɛ dec ni Agwelek Force la dec ni Tɛ̈t kɛ kɛn a Bishop ni ri kɔn in thiek kɛ Wulaŋ kä Duma. Ca lat ɣöö ko̱r cɛ tuɔɔk, wa jɛn cärɛ mi kilometer ti cɔp kɛ 21 kilometer away kɛ Malakal lo wi̱c min da thiek mi 21 kilometer. So ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn ɛn täämɛ ni wä lɛɛt rɔɔdɛ. Mɛn bia kulɛ ŋa̱c kuänh kɔn diaal kɔn i̱ kɔn la Nuääri, ɛn a cuŋ kɛɛl, ɛn a bum. Mɛn gɔaa lo̱ŋ ɛn täämɛ, ci Nuäär tha̱a̱ŋdiɛn ci kɛn wukɛ mi mät kä rɔ̱diɛn, mät kä rɔ̱diɛn jiɛc ɛn bo̱r. Ca te luac mi di̱i̱t kɛ ɣöö bi Nuääri bikɛ buɔ̱m kɛɛl. Nuääri mi ci kɛn cuŋ kɛɛl, jɛn daanɔ la ka näk kiɛ jɛn daanɔ la ka yiɛr. So kɛ kui̱c ɛmɔ, kɛ ɣöö cɛ te nɛy ti ci rɔ̱diɛn mat nɛy ti kɔn tin te rɛy wec kä Wulaŋ, kɛnɛ Nasir, kɛ ɣöö ba mi tuɔɔk ɔ kä Ja̱a̱ŋ gua̱a̱th ɛn ba jɛ bi ri̱t. Ca te luaac mi di̱i̱t, ɛn a bum kɛɛl. Mɛn bia kulɛ liŋ, ni diaal kiɛ Nuäär tin kɔn guic kɛ jɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ ciɛ duŋdiɛn. Bɛ ŋot ɛ lo̱o̱ bɛ ben kä yɛpä. Ko̱r la lɛɛt ɛ ciɛ kɛn kɔn ben, la yɛn ɛ liŋ ni jɛ, ce̱tkɛ no̱o̱p dɔ̱ŋ cɛ lo̱o̱p. But mi wä kä ɣöö na̱k kɛn do̱r, la cupä kä yɛn ni ri kɔn in te cuŋkä ni ɣöö tëëkɛ ni ri mat yɛn kɛ kɛ, ce̱tkɛ ni ri kɔn lar jɛn ɣöö cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ kiɛ cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit, mi näk ni Nuäärɛ. Ŋa̱cnɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö, näk ɛ cɛ näk Nuäärɛ kä Nasir, kä Luŋɔcuk, kä Wulaŋ, wänɛ kä Mayɔm, wä kä Akobo. So ci näk lɔrä baŋ. Mɛn yɛn bä dɛr yɛn ni cop mi te cia go̱r ni ɣöö bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ni kɔn la Nuäärɛ. Nyɔk ti diaal a ti bikɛ thuɔ̱k. Okay? Bikɛ thuɔ̱k. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱r ni ɣöö ji̱n bä bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri kɛ ɣöö gua̱thdan wee thuɔ̱k bi naar ɛ riet di puɔ̱ny ji̱ ram mɔ. Okay, go̱r ni ɣöö ji̱n bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri, ɛn ban nyɔk jɛ kum rɔ̱diɛn, lar ni jɛ wee ko̱r tuɔɔk ɛn tämɛ, rɛy wec kä Malakal kulɛ la raar kä Duma, gua̱thdan ti ŋuɛ̈ni Nuäär thi̱n kiɛ ji̱ bo̱r. Ce̱tkɛ mëë cia ŋa̱c ɛn ni already, Ja̱a̱ŋni cakɛ joc ɛ Nuääri. Cakɛ joc, cakɛ näk mec ti ŋuan, kä cakɛ kɛp, thorbiɛl la dibamni, nɔmɔ jɛn ko̱ridan ci tuɔɔk. Cukɛ rɔ̱diɛn cu bar kä cua ji̱ buɔ̱n ya naŋ ni Malakal kɛn. Jɛn kui̱ ɛn liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk Malakal, kɛ ɣöö cikɛ jiɛn ni riɛk kɔn i̱ ci tëë ca wä ni ci manikiɛn ɛ lo̱o̱, cakɛ muc kɛ buɔ̱ɔ̱t, ɛnɔ, kä ci tha̱a̱ŋ na cikɛ li̱w rɛy ko̱o̱r. Ca nɛy ti tɔ̱ pa̱nykiɛn, cikɛ nyɔk ɔ jiɛn, ɛnɔ, wä kɛn Nuäärä kɛn kɛ ma̱k, kiɛ wä kɛn kɛ muc kɛ riɛk, kɛ jäl dhuaacdan ɔ tekɛ kɛ. So riɛkdiɛn ɣöö kɛn lɛ kɛn a go̱r ba gaatkiɛn naŋ kä bi gaatkiɛn luny jɔk kɛ ti ci li̱w kiɛ ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Kui̱ kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö ko̱r ci duŋ naath ɛ ŋa̱th thi̱n. So ji̱n mi wi̱i̱ dhɔr raaradiɛn ni ɣöö naŋ kɛ ji̱ ba naŋ gua̱a̱radiɛn wi̱i̱ nɛy ti wi̱i̱ kɛ nyuun, wi̱i̱ kɛ näk. So cɛ jak ɣöö ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi kual bi jiäkni ji̱ dhɔru, ji̱n ji̱ ram naan a tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ. But ni ri kɔn a Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Tɛ̈t thilɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ cäŋ ɛ kɛl. Mɛn gua̱th ya bi ŋot jɔr, cikɛn bi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Jɛn naan go̱o̱r dee la̱r yɛn ɛmɛ.